Çok sıkıldım. Biraz şunu açayım. Yukarıda şömine. Buraya nasıl geliyor anlamıyorum be. Neyse şöyle oturalım. Televizyonu açalım. Rock'n TV. Oy korktum. Hospital. Hospital. Okul haberleri. Survivor. İzlemeyeceğim. Vay. Haberler. Birinin evi yanmış. Çok kötü olmuş. Ay. Ben de korktum şimdi. Ne güzel tatil haberleri. Tatil haberi olur mu be? Zengin kız daha da zengin olmak için bankayı soydu. Vay. Aile hayatı. İşte aile hayatı. Böyle bir şey. Çok saçma. Şöyle Cops. Vay. Ama izlemeyeceğim. Haberler. Evet, şurada büyük bir yangın çıktı. Yangın çıkıyor yani. Şimdi burası da yanıyor. Ay kapat. Çok iğrenç bir şeydi. Neyse ben bankadan para çekmeye gidecektim değil mi? Unuttum. Ben gideyim bankadan para çekmeye gidek mi? Kebabından çek mi? Kebabından çek mi? Ne saçma söz oldu be. Şimdi şöyle bir araba alalım. Yarış arabası. Yarış arabasıyla gideceğim. Hızlı sanıyordum. Hızlı sanıyordum ya. Kim? Vay bayağı hızlıymış. Baktım en hızlı. Garip bir şey oldu. Biraz şey yapalım değil mi? Bankadan para çekmeye gerek yok. Ben zaten zenginim. Gidelim. Yemeği fırına atmış mıydım be? Neyse önemli değil. İş arıyorum. Buranın işçisi olabilir. Vapedik. Çabuk iş buldum. Oley. Evet patron tamam. Neyse gidelim. Buradan bir süpürge alalım. Süpürge yok. Hemen elime alayım bir tane süpürge. Aldım. Süpürge. Güzel süpürge. En iyi şeyler bizde. Gel vatandaş gel. En iyi ürünler, en iyi şeyler bizde. Gel vatandaş gel. Gel vatandaş. Dondurma da var. Ana evim yanıyormuş. Kaç. Evim yanıyormuş. Telefonuma haber geldi. Komşulardan. 13 numaralı ev yanıyor diye haber geldi komşularımdan. Orası benim evim komşularım. Anne yanıyor evim yanıyor. Ben ne yapsam şimdi ışınlanayım. Ben ışınlanayım. Evim yanıyor da ne
olacak gelecek başıma. Hemen şuradan bir yangın söndürücü alayım. Koku buraya geldi. Çok bu evi ne paralarla almıştım ben. Nereden yanıyor acaba be? Ben fırını da hiç bırakmadım. Yemeği hatta fırını bile atmadım. Nereden yanıyor acaba? Çok üzgünüm ya. Çok üzüldüm. Şemsiye de alayım bari. Etkilenmeyeyim be. Oo. Hadi koş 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 koş. Burada şey kalmadı. Şurayı da yapmam lazım. Hadi. Hadi Allah. Lütfen. Yangın sönsün be. Lütfen. Söndür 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 yangını. Söndür söndür. Daha kötü bir şey gelemezdi başıma değil mi? Gelirdi bence bu şanssızlıkla. Gelirdi. İmdat yardım edin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay. Hayatta böyle şeyler gelebilir başınıza arkadaşlar. Unutmayın, hayat bir oyun değildir. Bunu düzeltemezsiniz.